Jätkame siis päikse teemaga ja punktiks on meil air mass ehk õhumass. Järgnevalt on kujutatud siis päike ja atmosfäär on siis kujutatud sinisega. Päikeselt langev kiirgus saabub meile otse ning atmosfäärile jõudes hakkab toimuma nii-öelda hargnemine. Et põhiliselt siis päike jaguneb otsekiirguseks, see on esimene, ja hajuskiirguseks, ehk see on siis teine. Hajumine toimub väga erinevates suundades, see on märgata jooniselt, et osa valgusest läheb välja, osa läheb suunaga siis maa atmosfääri. Osa sellest hajuskomponendist omakorda hiljem hajub maa atmosfääris, et see hajumine toimub kuni maapinnani välja ja osa sellest kiirgusest siis nagu saabub maapinnale ning peegeldub. See on siis see kiirgus, mis peegeldub meile näiteks lumelt, kui me käite suustamas näiteks on ju, ja siis hirmsasti peegeldub silma ja vaja kanda päikseprille, et see on see peegeldunud kiirgus. Ja sellest peegeldunud kiirgusest osa siis peegeldub omakorda jälle ja peegeldub ka atmosfäärist välja, aga osa sellest siis peegeldub ka meie päiksepaneeli peale. Nii on täpselt samamoodi hajuskiirgusega, mis peegeldub meil päiksepaneeli peale. Ja muidugi on siis otsekiirgus, mis tuleb otse, footonid, mis jõuavad otse, põhimõtteliselt otseteed pidi meie päiksepaneeli peale. Vot nii. Ja Eestis on see hajus ja otsekiirguse osakaal on talvekuudel eriti suur, et meil on rohkem hajuskiirgust kui otsekiirgust, et kui suve- ja kevadkuudel on meil pigem rohkem siis otsekiirgust päikeselt, siis sellistel talvisematel kuudel on hajuskomponent nagu Eestis ehk põhjalaiuskraadidel väga suur. Nii, vaatame edasi. Järgmisena siis läheme täpsemalt air massi juurde ehk õhumassi juurde. Et kui meil on taas, ma tegin seekord päikse natukene väiksemana ja tegin maa natuke suuremana, et me saaksime aru sellest, et kiired, mis maale langevad paralleelselt. Ja need kiired siis läbivad atmosfääri, nagu me eelmisel slaidil nägime, ja me oleme ka eelnevalt juba tuttavad sellega, et kui nad läbivad atmosfääri, siis enne atmosfääri on air mass on 0. Nüüd peale atmosfääri läbimist, kui ta otse läbib, on air mass 1. Ning juhul, kui nüüd päiksekiir langeb otse ekvaatorile, ehk see on siis ekvaator siin, siis selles kohas, selles punktis maapinnal on ka air mass 1, ehk nad on samad. Juhul, kui nüüd päike läbib pikema tee, võiksime võtta näiteks, et esimesel juhul, kui meil on päike on ekvaatoril keskpäeval pea kohal, seda juhtub siis sügisesel kevadsel pööripäeval, siis päiksekiired läbivad sellise teepikkuse. Ja see teepikkus nüüd läbi selle atmosfääri kihi, mis meil siin on juba tunduvalt suurem, kui ta läbiks otse seda atmosfääri kihti. Ning tänu sellele, et päiksekiired läbivad seda atmosfääri nagu kauem ehk pikema distantsi, siis toimub ka suurem hajumine. Et ning seda hajumise koefitsienti või hajumist saab leida siis jagades 1 jagatud koosinus Z. Ning see Z nurk on see nurk siin, mis on siis võrreldes sellega, et kui päiksekiired langeksid otse läbi atmosfääri ja siis võrreldes selle nurgaga, kui ta langeb nurgaga siis maapinnale.
ning see Z-nurk, see erineb suhteliselt palju, et kui ekvaatoril on see nurk on 0 ehk koosinus 0 on 1, koosinus 0 on 1, 1 jagatud 1 on 1, saame, et airmass on 1, aga kui näiteks nurk on nüüd 48,2 kraadi, mis vastab umbes Berliinile, siis on see airmass 1,5. ja näiteks kui me oleme kuskil Põhja-Soomes või kuskil, siis on see nurk on 60-70 kraadi ja see airmass koefitsient on 2-3. See nüüd on väga oluline selleks, et kui me vaatame päiksepaneeli, siis päiksepaneeli taga on niisugune suur kirjeldus, kus on kirjas võimsused ja võimsus on näiteks siin kirjas päiksepaneelil ja pinged ja muud asjad, aga on ka kirjas standard test conditions ehk millistel tingimustel on seda päiksepaneeli testitud, et saada selline väljund, selline võimsus. Ja siin on näha, et see air mass koefitsient on 1,5 ehk siis põhimõtteliselt on testitud seda päiksepaneeli väga heades päiksetingimustes Berliinis, kui päiksepaneeli temperatuur on 25 kraadi. Kui nüüd see erineb, need näitajad, need standard testtingimused, et need päiksepaneelid on millegipärast toodetud kuskil mingi teise piirkonna jaoks, mis ei juhtu väga tihti, siis seda võimsust ei saa võrrelda nende päiksepaneelidega, mis on testitud teistes tingimustes. Kui vaadata veel seda, et kuidas üldse kiirgus miks osa sellest kiirgusest atmosfääris jaotub ja mis temaga siis juhtub, siis kui me vaatleme seda kiirgust, mis landub maale, siis kõigepealt on meil UV-kiirgus, on nähtav kiirgus ja on infrapunakiirgus, eks. UV-kiirgusest peaaegu enamus neeldub siis atmosfääris neeldumise ja hajumise teel. Nähtavast kiirgusest ainult osa sellest siis neeldub siis atmosfääris. Ja see toimub põhiliselt, siit alt on nüüd näha, toimub põhiliselt hapniku ja osoonikihi tõttu. Osoonikiht on meil nii-öelda auklik mõnes kohas ja siis on veel tegemist Rayleigh hajumisega samuti. Siit alt on näha seda. Kui me läheme nüüd edasi, siis neid mulke ja auke on siin veel ja need neeldumised toimuvad põhiliselt siis infrapuna või soojuskiirguse lainepikkustel ja need toimuvad siis põhiliselt veeauru tõttu. Veeauru tõttu neeldub palju siis nähtavat ja soojuskiirgust, vabandust. Ja siin vahemikus on mitmed augud ning kui nüüd see kiirgus hakkab tagasi minema, see soojuskiirgus, mis atmosfäärist hakkab nüüd välja minema uuesti, siis tihtipeale neeldub ta erinevad, nagu näha, ta ei neeldu eriti näiteks, siin neeldub ta veeauru tõttu. Jällegi, kui veeauru olemasolu on atmosfääris kõrge, siis ta neeldub. Samuti neeldub ta CO2 tõttu, siin on näha, et CO2 on üks neeldumise allikas ja ka hapniku tõttu ja mõnede teiste gaaside tõttu osaliselt. Et räägitakse paljuski, et see CO2 kontsentratsioon on nagu atmosfääris tõuseb, siis neeldumine tõuseb ja atmosfäär soojeneb ja nii edasi, et väga suur osakaal on siin veeaurul ja kindlasti ka süsinikdioksiidil ning teistel gaasidel.